caan sunglawi kan pe i tu bantukin tonnak luatnak caan ṭha kan petu a thiangmi Pathian min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah! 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 Sunparnak vialte Bawipa ta si ko hna seh. Le tuzaan zong ah hika ah MCC siseh hika Melbourne ummi kan Chin kan zumtu unau hna he Bawipa nih program a neihmi chungah tonnak caan ṭha kan pek i le kei zong tampi lawmhnak ka ngei. Na kan hmu bal cia mi kan hawikom chim tete zong kan hmuh ṭhan hna Bawipa dawtnak in kan hmu bal lomi hna zong kan hmu hna i Bawipa nih tuzah chungah khuaruahhar in a kan umpi lai ni nih ni thum te lawng si nain Bawipa nih khuaruahhar kan lak ah rian ṭuan lai caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sinah na rat tikah ruahchannak na neih zungzal hau. Ruahchannak a nei lomi paohpaoh Jesuh sin an kal tikah zeihmanh laksawng an co bal lo. Ruahchannak na ngeih tik lawngah laksawng taktak an pek lai. Jesuh nih timi cu ti a halmi vialte ka sinah ra u a ti. Na ti a hal lo ahcun pek awkah na ṭha lai lo. Le hika rami vialte tuzaan caan zongah ka khuaruahhar ngaimi cu MCC hi member tampi nan si nain zeiruangah mah zat te lawng an phan hnga kan ti ka khuaruahhar ngai. Le ka ruahmi cu pastor pahnih nan neih hna caah thawngṭha in nan buai cikcek cang i le nannih cu nan tling pah cang tinak si. Le kan siang kan kai lio kan siangma nu nih a kan chimh tawnmi cu Sian kai lengmang mi hi vanchia zong nan si, vanṭha zong nan si ti. A ruang cu a ra bal lomi si kan tong bal lo, a ra lengmang mi cu kan zai nan i tong peng ti. A ra lomi tu hi an luat lengmang i a ra lengmang mi tu hi sik nan tong lengmang te. Nan nih a pummi tu hi sik nan tong lengmang ko lai. Asinatein chimmi a ngai deuhdeuhmi cu chimmi a ngai lo he nunnak ah zeitik hmanh a khat bal lo. Na tuzan zongah tuzan chungah Bawipa nih khuaruah rian a ṭuan lai. Hika ah a voi khat a si caah khan paruk le cheu ah te a si kho lai ti kha ka zum lo, ka zum cia lo. A ruang ah lai, a ruang cu Laimi hi khoika hmun khua Pathian dawtnak in a continent vialte vawlei continent vialte Bawipa nih a ka thlah i Laimi sin zongah Mirang san zongah Minak sin zongah crusade campaign tampi Africa ram hna ka kip ka kip zong kal in a tuah ding. Laimi umnak hmun paohpaoh ah pumh service kan ngeih tikah an no chiah peng. A ral rat lei ah kan tlai peng. Asinain Laimi kan thusan tongmi pakhat um mah vialte cu a tintin le kan ṭih chiah kho tuk. A tintin le cu vawlei cung i ka hmuhmi vialte ah a ṭih cia cem an si. Atu zong hi kan zoh hna lai. Pum dih i ka ka ṭum hlan hmanh ah ṭihmi nan um cang lai. A tintin le cun ṭih chiah khawh ning zeitik hmanh an tlai bal lo. A rat len tlai zungzal i cucu Laimi kan kal chia a chia ngaimi si. Rat zong ah tlai lo dingmi kha kan i Germany lo ah khin cun meeting maw, pumh maw, service maw pakhat khat kan nei tikah na rat lei ah na tlai sual i minute pakhat na tlai sual sial cun an mithmai ṭha ti lo. Zawh ngam lawng si ti lo. Biachim hau ti lo, na zohnak hna khi na tha chia colh lai. Hmaizarh ah tlai duh ding khin um ti lo. Le zeiruang dah caan kan upat lawng si lo pakhat le pakhat kan upat si ee a si. Zawtnak ruangah maw thil pakhat ruangah a si kho lo mi cu phundang si lai. Atu ah kan zoh kan zoh hna i hika ah siapa sai zong hi hlan lio ah kanmah bu nih nan rak kan sawm na 2011 ah khan kan hmu bal lo na tein phone chawn kan chawn hna kan i daw kan i thei hna hika sia peng zong sia kan i ca kan i kuan kan i thei hna a dang dang kan u le pawl zong sia hika pu siapa hmung nan ti kanmah dong ma le na ti cun atu ah cu sia si ti ma ka thei te lo hika Bawipa nih dawt i le dongma um lio ah cun amah bantuk hi si ti lo e atu hi cu tampi si cang lai tiah ka ruah le Khrihfabu ah cawlcanghnak ah tampi kha kan pale tampi kan hmuh hna tikah tampi nih caan an tuah lai tiah ka zumh. A hleice in mah vialte tuzan ka rat tikah khan ka lung a rak chuak ngaimi cu MCC ka hal hna. Khoika bu dah ngan bik Melbourne ah tiah ka hal hna i pakhat ah DCBC an ti. Second ah MCC an ti. Oh, MCC pum cu va nuam lai dah. Kan khat viar lai i minung zeizat zali zanga te a nuam khawh lai ning ka ti. Ka rak phan taktak ti ahcun vei he dah ka lung ah rak chuak ngaimi cu pawpuar ngang in a um lomi khi ka mitthlam ah rak chuak ngai. Mi cheukhat cu pawpuar ngang nain an chung ah thazaang um lo. Mi he na ṭhuat tik an sung peng. Khrihfabu member tam ngang hi Pathian nunnak a hal ti lomi Khrihfabu kan hmuhnak te ka khuaruahhar tuk. Nihin caan ah Bawipa bia za tak timi um lo cu. Mi tampi nih crusade kan tuah tam nan ti negative in na ko Satan lawmhter mi bia nan chim cu. Crusade kan tuah tam mi kan ne lak me zeidah um ti kan ruah hau ve cu. Kan ti cu kan ne lak lo leng ah kan zai cu. Cu ruangah thluachuah kan hmu kho lo. Na tuzan zan zong ah tuzan ah a ai pa ca zan zong kha Pathian nih rem ti sia sau deuh kan ti na ten nan biakinn pawngkam zong kha ngah lo ti zong hoi. Thai rian tuan an duh le cucu ka khuaruahhar ngaingai mi si. Le zarh thum cu tin kan planning nain zeihmanh atu ah aa organize lo tikah khan ka khuaruahhar ngaimi tampi um sihmanhsehlaw a luan ciam luan cang i zaangfah tein keimah le kam zan kha zan nawl kan duh hna tikah kan pale zong si usih thil kei cu thil pakhat ka tuah tikah sung ka duh lo siang kai zong ah sung ka duh lo thil pakhat ka tuahmi ah a phi ka hmuh hnai lo cu ka ngol duh lo ka nuamh ṭhan lengmang. Atu ruangah tuzan cu kuse kan tuahnak zongah Thiang Thlarau kan lakah a cawl tung lo cu tuah lo ṭha deuh. Kan nunnak ah Bawipa ṭhatnak kan tawn tung lo ahcun Bawipa kha biak lo ṭha deuh. Pathian kan zumhmi zong hi kan nunnak ah Pathian um ko timi kan hngalh tung lo ahcun Buddhist bantuk um ṭha deuh. Pathian lo i Laimi tampi kan Chinmi tam Pathian kan biak kan ṭi tuk i Pathian kan biak a ruang lo kan hngal lo. Zeidah ka ṭhathnem deuh lo kan tuak lo. Bawipa tu complain kan kai lengmang. Ti complain kan kai. Ka chim duh mi cu tuzarh chung zong cu ca kan rian ṭuan mi kan ṭuan ve vek cang caah khan complain la kan tuah hau. Kan tuahmi thil paohpaoh ah Bawipa ai lawmh hau. Ai lawmhnak ding ca kanmah minung lei kan kan tuah ding mi thil tam deuh ve caah thaizing a tangmi chungah cun zaangfah te kan nawl la Khrihfabu zong zaangfah te ta cam ve u law kanmah pumpak cio caah a dang i crusade tuahmi he aa lo lai lo. Kei i crusade kan kalpi dan cu Thiang Thlarau nih kan fial tein kan kal caah model deuh si i Laitlang le nan au lengmang hna kan pa le an tuah nan hna lo lai lo. Tuzan zong a la kan sa i kan la sak a ṭha tuk hna a ṭha lo kan ti lo asinain an hlun tuk hna. An hlun tuk tikah chanthar cang ahcun ṭuṭhennak um ti lo cu. Le Thaizing cun Sam chungah kan zoh te thar zumnak thar ruahnak thar ti lengmang caah thaizing thar kan cawk hna lai. Pa tuan te zang khan aw tuan tein le nan thangṭhat ning zong ka zoh hna tikah nan thaba pakhat cun hika zawmi nan tam lai ti ka zumh. A ruang cu thangṭhat nawn nan nei hna lo. Thangṭhat nawn na nei lomi zeitik hmanh ah taksa zong an dam bal lo, thinlung zong an dam bal lo, thlarau zong an dam bal lo. Hika ah thahri fahnak, kawhnak a ngeimi hna nu thangṭhat hmanh Bawipa nan damter ding hna lai. Zoh law East Melbourne ah khan CEC ah a luan ciami zat thum zat li lo kan lai. Thangṭhat nun zeitluk in a herh ding cu thangṭhat nun le Bawipa lam tak he lam kan ti tikah lai lio cu PCCAC bantuk hai kun kha kan chim duhmi si lo kachia kan rak rel tawnmi cu kha a si lo kan chim duhmi cu Bawipa thangṭhatnak in kan nunnak pek kha ka chim duhmi kan pek tikah kan nu kum 20 chung thahri tefa nak ngei thiam Bawipa nih damnak kan nau thaizing timhtuah pakhat operation tuah ding si dah paw thangṭhat man a pek Bawipa nih rak piak dih ko Melbourne zong ah sorry Phat zong ah cu thiamthiam an si cu an thahri fak nih an pum an paw phun tampi Europe ram zong ah si a thangṭhat lomi miphun zeitik ma Bawipa nih a cawisang ti hna lo cucaah cun thangṭhat kan thiam nakhnga ding ca zong ah siseh a lam kip in kan ṭan khawh nakhnga ding caah tampi kan crusade cu thiang kan sawm hna lai i thaizing tangmi caan sung zong ah thla kan cam hna lai. Cun mino pawl le praise and worship a hruaitu pawl kha zaangfah tein siankai mi zong nan si ko lai na tein rianṭuan zong nan si ko lai na tein zaangfah tein hawi lai na tuan deuh in rat khawh rak i zuam law thaizing cu biakinn pi a si cang lai ti caah khan music sung deuh in la kan cong lai hul deuh in zeiruang ah kanmah hika MC cu a ngan ciami nan si tikah kan chimchat vialte nih an in zohchunmi hna example nan si hau. Thangṭhatnak zongah, zumhnak zongah, vawlei lei zongah a phuntling ah hmai ah kan kalpi duh ding nan si. Nu bantuk pa bantuk nan si caah nanmah man nih nan cawn khawh loin ṭhutbul Bawipa nih tiang nan thangṭhat ko ahcun nan thu thai sual. Bawipa dirnak he zalongnak he freedom, freedom timi kha ka lawng so kan thangṭhatnak kan ruat hau. Kha vialte si khawh nak ding caah khan kan nun kan pung deuh hna lai. Thaizing cun hika kan nau le cung cung le a vei lo nih a cung le vei lo nih host cu a ceu nih kan hruai lai. Hika thaizing in cun kan nau le pawl kha kan hruai lai. Le kan nu le kan pa le tampi nih nan zai lengmang ka theih zuzu rawh zongah kan thiam lomi hla kan sak pi ti an zaimi ka theih lengmang. Kan thiam lomi hla kan sak pi ti a zaimi pawl kha zeidah an si ti si ahcun ṭhancho duh lo pawl an si. Ke inn cawmi pawl kha kan inn a poi lo e ti la ti mang inn thar na ngah lai lo so. A thar kha nan ngam ruang ah maw inn thar nan ngah lengmang cu cawnnak lungthin nei hau. Kan thiam tiam kan thiam thang ca cawn hau lo cu. Cu ruangah a thar paohpaoh kha duh ding si. A thar na duh tikah Bawipa nih tampi na nawl hna. Ka chuah a pek mi kha na hngalhthiam lai. Cucaah thaizing cu kan cawn hna lai i kan lam hna lai ti zongah kan i hlawm hna lai ti zongah nawl kan ngai hna lai. Thiang Thlarau rianṭuannak a fak bia a langhnak cu nawl ngeihnak a si. Atu ah zoh law atu kan um i atu zan te lawng si lai. Khika kan fale kan naule ka zoh hna i an cawn an cang tuk an per an chun tuk. A ruang cu nan Khrihfabu ah thangṭhat a um lo tinak sullam a si. Nan ka zumh lai thaizing Khrih kan piah te hna lai. CEC te pawl zong hi kan rat ka ahcun ngakchia tu bantuk in si. Mi minung maw si ma zei ma si hna. A cawn peng, an per peng, an chawi peng. A ruang cu Khrihfabu chungah thangṭhatnak um lo tikah na ngakchia hna nih thangṭhatnak hi kem tuah phun khat ah an rel cang. An thei kho ti lo. Thiang Thlarau revival biatak te te kan i kan tuah mi no vialte tu kan ngakchia tete kha hmai ah kan ratter hna i praise and worship kan tuah tikah an i lawm ve an lam ve tikah leng chuah an hum ti lo. Phung kan chim zong ah ah mi cheukhat an hngilh ve. Mi cheukhat cu kan dai te nu le pa zong chong hau lo. Chung an um ding cu. Atu phat zong a si ni kan in kan tuah tu ban tuah hna i thaizing kin tu in zan ban te lo. A ruang cu ngakchia zong le thangṭhat a rak dik tikah tampi te na kan caah khan thaizing in cun thaizing kin tu in cun kan fale kha hmai ah kan chutter hna. Thangṭhat caan ah khan hei praise and worship kha a nungmi praise and worship Bawipa nih kan pek lai. A nungmi praise and worship kan tuah lio khan hmai ah kan ter ding hna lai. Thangṭhat an thiam ah a donghnak ah zei si an cawl ti lai lo tu bantuk hin dai tein an ṭhu thiam le pum an ngai thiam. Cucaah cun cucu thangṭhat mun um maw um lo timi kha Khrihfabu ah tampi ti bantuk ngakchia nunnak zong in hngalh khawh a si. Cucaah tampi cucu ka chim tikah negative in ka chim duhmi kha si loin thil ṭha kan i tuah hna kan i bawm hna lai ti tu kha ka chim duh deuh a si. Le a zan khat na si caah kan nawl ṭhan duhmi hna cu zam fate ka bia a dongh tiang nan ka ngaih piak lai timi kha boyfriend in kan nawl hna. Le tampi cu mi bia dongh tiang ngai kan hmang lo. Tahchunhnak ah mawngpah cu zu ding tiah ka chim ka chim ka lakah ma hoi nu he ma bia nan ruah ve ding mah ka lak kei nih ka chim ṭhan mi cu zeidah ka ti asinain nai te ah khan a hrin ṭhan ṭhiam ah tu cu ding ti lo ṭha tuk ka ti. Atu cu ṭha tuk ka ti tikah khan na thei ti lo na na thei cu mawngpah zu ding timi lo kha na theih i sia kong ram cu mi kong ceih hmang tuk mawngpah mah ka ṭha mi ka lo a ti le hrok lo te zu ding ka ti cu na ti cu a la ka chim mi bia kha na thei ti lo a ruang cu mi dang bia na va ruah kong ka lak ah Satan na lungthin kha a fial cang cu. Cun zangpum nan ṭhut dong ai nan kong ah bia ruah huam tong mi kong ah ṭhu hlah u. Satan an si Satan nan ṭuan lam lam pian lo a dai te la peng lai nang mai nai liam cem mi in an in tong chuk tho na le bia ne ruah chuk tho na tikah na bia theih kha a pek ti lo cu a pe lo tikah zei si a phi na hmu kho ti lo. Cucaah zaangfah te kan nawl hna. Ai ding in cun biatak tein kan nun kan i rem hna lai i zeidah cang timi kha zarhpin zan tiang kan bia ngaihpiak ding kha Bawipa min kan sawm hna. Cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun nan hawinu nan hawipa kha rak sawm hna u law cun ni nga ni zan in cun ni nga ni zan in cun thaizing ni thaizing ni nga ni zan si kimtu in cun zarh zan zarh zan ah biatak tein Awtu khua kan tuah lai. Taksa dam lomi, thinlung dam lomi, thlarau dam lomi, thiang thlarau laksawng a co rih lomi hna caan thlacam piak kan nei lai. Kha vialte a Bawipa nih khuaruahhar in an damter hna. Pathian thlarau Paul in kuat hnihnak a ngan pathum a hme hlei sarih ah Pathian thlarau umnak hmun poah ah zalawnnak le luatnak um te. Na hawinu na hawipa rak sawm ding kha mission rian rak ṭuan ding kha tuzan ah kan sawm duh fawn hna. A dangdang kan chim hlan ah ka vialte kha ka vun chim ta duh. Cun a leice in nanmah bu lawng si loin bu dang zong kha sawm chih ding kha kan sawm hna. Hi kha Melbourne nih mi kan u kan nau vialte kha nih an khawh nakhnga ding caah nanmah tu nih upa lungthin ngei bu tein rak kan sawm piak hau tim kha ka vun chim chuh rih fawn. Mino hna lei nan nan phone le nan handy pawl kha nan handphone pawl kha Bawipa thangṭhatnak ah nan hman hna lai. Le atu hi ka zoh i mino nakin upa nan tam deuh ka khuaruahhar ngai. Kalang pumhnak cu mino lawngte an si. Le ka kalnak ah atu ah ka ruahnak hi ka hmuhmi ah taza ka cuai si lo in khan that le ni ning te ngai ngai ka thangṭhat nun zong ah Bawipa duhnak ah le hmailei ah kum saupi ah atu ning salo le east lei zong nih cheukhat ning te hna Bawipa thangṭhatnak ah nan kal lo ahcun min lawt dih te hna na mi nih Bawipa a cawisang mi popo Bawipa nih a cawisan lengmang hna cu kan i zuramnak ah cun Pathian dawtnak in Voikhat atu cu pumh si cang lai tiah rianṭuan hi inn bang an ṭin lo pumhnak an van rat cu. Pumhnak an rai Bawipa thangṭhat ka ba te an kai chuak bal lo. Zan ka ih lo zongah Bawipa ka thangṭhat cu poi lo ti. Zan khuate in a Bawipa kan thangṭhat i nihin ah Australia ram ṭha nan um ngai ngai thlarau ram ah cu zu rom nih khin ngakchia bantuk an i thlau cang hna cu. Nan i dang tuk cang. A ruang cu kan nau le tete zong kan pa le tete zong tu hlan ah cun a bu ah an buai kho tuk atu ah cun a bu ah buai ti lo thiang thlarau rianṭuannak kha zeitin ah ka hmuh lai timi tu ah khan kan fa kan nau hna nih hin zeidah tuah cang te cun ngakchia tete mah nih thiang thlarau an co cang hna cu holh te lo an mah Bawipa dawt an mah zu sa kuak vialte an hlawm atu cu phat zong ah siseh Melbourne ah cheukhat kan nau le ka zoh ngai mino tete kuak zu mi zu ding mi ka hmuh hna ka khuaruahhar tuk. Pathian dawtnak zu ram ah um ti lo bantuk kha uh an har ngaingai. An um i pakhat kan i zan hei um ngaingai. A tam tuan um ti lo. Cu Bawipa hmai kha na lawng. Tikah ka ra i ti lo tampi ka hmu na lo. Siang an kai an ti lai siang kai cio ko cu ka dang zong ah. Keimah hi siangngakchia ka si i kan chimh hna. Nan theih ding ah Bawipa mithmuh ah ni khat kha minung kan mithmuh ah ni thong khat bantuk a si. Minung mithmuh ah ni thong khat kha Bawipa hmai kha ni khat bantuk si. A chim duhmi cu Bawipa nih thluachuah an pek ti lo ahcun ni thong khat man ca zong lo zeihmanh na thiam fawn lai lo. Bawipa nih thluachuah a pek ko ahcun ni thong khat na zoh hau lo, ni khat na zohmi ah thiamnak te Bawipa nih an pek lengmang lai. Cucu keimah experience hrimhrim in ka nunnak ah tampi ka theihmi si. Cucu thawngṭha chung kan luh lai tampi ka rak chim a zan khat ah si caah dangdang tam deuh kan kan ruahnak tlawmpal te a kau deuh ding ah kan rak chim duhmi si. Pathian dawtnak hi keimah lawng ka hngalmi nan um lai lai nan ka hngalh lai lo caah Laimi cu a donghnak lei ah introduce tuah kan hmang i si lo ding a hram thok zan ah introduce kan tuah hna lai. A donghnak lei ah ah ka na min kho na si ti bantuk kan hmang i si lo kan i ton le cangka min chim kha ṭha bik i Keimah ka min taktak cu Robert Thawng Zam si. Ah, nan ka hmuh bantuk si ka muisam cu. Atu bantuk si kaa dawh lo. Asinain duh ka nung. La, na la tin sin ka min taktak cu Robert Thawng Zam a si kan khua cu Dongva si. Dongva Hakha peng, Senthang peng, Dongva Hakha peng, Dongva si. Keimah cu Chin miphun ka si, Myanmar miphun, Asia miphun, ni ah vawleicung miphun, Pathian member ka si. Le cucu keimah ka sining si. Ka tuahmi cu zeidah si ti si ahcun atu ah ah Pathian dawtnak in tanghra kawn le tangka rengkun ah university in kai i rengkin ah Bible sianginn he secular he vawlei lei le biaknak lei he tiah vawlei lei ah si loin Bible le kha ka cawng hmasa i ka cawn tikah zeidah si ti ahcun vawlei lei kalmi pawl nih Bible le siangkaimi pawl cu zeihmanh an theihmi um lo. Ah, an i thlarau thlarau an ti an kal sual timi an chim kha aw ngaingai. Cu ni hnu ah master kha India ram ah ka cawngmi India ram ah master ka dih hnu rengkuan ah ka lai lecture Bible college pawl ah ca ka chim hna. Rengkuan ah 2008 ah 1998 rengkuan ah kai ukmi ka si tu tiang rengkuan ah um deuh mi si. Eh, Vawlei lei kalmi nih ti lengmang Baibal lei cu an bawt deuhmi, tanghra um kho lomi, a tam deuh ve Baibal siang kai cu an ti tikah khan Bawipa ka hal. Pathian nih hi kan mawl ruangah maw Baibal siang ka kai taktak asiloah cun zeitindah theih ding ka ngei lo maw? Nangmah sunparnak ding a si si ahcun vawlei lei zong ka kaiter te. Baibal le master ka dih hnu ah vawlei lei kha BA kha ka bu university ah ka tuah ṭhan, ka kai ṭhan. Rengkun ah cu nih hnu ah 2007 khan Bawipa nih ka dawt i Germany ram ah siang ka kai i atu ah Germany ram ah ka dihmi cu Master in Theology, Master in Social Science in Politics ah khan 2009 8 9 hrawng ah khan cu politics ah tak tein Kawlram ah vui ka rak interest i Pathian dawtnak in Bawipa nih kan dawt i atu politics lei ah kal ahcun ningcang ah kan cawn ning kuat a cawng i kan Laimi zong ah kan cawn zong ah sai lo. Ram lei zong an tampi kan herh hna te 2009 mah Bawipa nih fiang tuk in a ka kawl caah khan politics lei kal ti loin vawlei lei kal ti loin vawlei politics le van politics tuahnak tu ah khan tam deuh in thawngṭha ka chim ding tu si deuh. Le atu ah UN zung hi kan pa le CNF kan pa le pawl an kai lengmang nak zong khi UN zung zong hi kan pa observer i in a kai lengmang mi si. Europe ram i president an tuah tik zongah Kawlram tu president a tuah tawn mi si. Politics lei ah maw a chim lengmang mi tu ah politics lei ah CNF kan pa le pawl zong cheukhat kan in thei ngai hna bia kan ruah hna nain in kan bawmh thiam in ma kan bawmh tawn hna cu keimah vawlei lei kam in tam deuh ka tuah mi si. CNF lawng si loin Pathian dawtnak in 2010 11 12 13 ah cun Kawlram ka tung i atu ah Chin Yiyawanci pawl zong kha minute pakul sawng thong ta bantuk he vawlei ceite ka kal men nan tuah lai timi kha vawlei lei in khan advice le cawnpiaknak training peknak kha kanmah kan tuah tawnmi si. Le ka tuah ti tikah ka chim duh cu advisor ka campiaknak Bawipa he zeitin an kal an khan lai timi kha cucu vawlei lei keimah ka cawnmi si. Master social science ka nih i ka tuah ka tuah lengmang mi cu Europe ram chungah khan 2007 in Pathian dawtnak in ka phan i Germany ah pastor an neih lo caah Pastor nih a tuah dingmi kha full pastor cu ka si lo nain nupi ṭhit na bantuk thlacamnak na tipil innak a herhmi vialte kha keimah nih pastor in free ka tuah piak dih hna i ka si khawh tawk ka bawmh hna. Atu ah cun a dang ka bawmmi zong a chuak pah cang. 2000 hlan ah khan cun mi a rak um tawn caah kan hawi kan thei ko ma zaangfah te ngakchia kha pakhat nih aw aw ding ter ko hna law silole khi a kal lak kong khi ding ter hna law le ti seh mah ka tuah lengmang mi a si. 2008, 2009, 2010 ah khan All Nation Service timi nih keimah zong ordination an ka pek ve keimah zong audience pastor na si. Asinain church pakhat ah pungte ka tuan lo. Pungte tuan lo i 2009 in Pathian nih Europe ram cu mi tampi Laitlang le kan pa le zong an phak khawh lo caah a tam bik in Bawipa nih keimah kha limcan ah rian a ka pek caah the whole Europe vialte Norway, Denmark, Sweden, Switzerland, Germany, Holland tibantuk vialte kha nihin caan ah ka si khawh zat in ka kal kan Chin miphun hna kan Kawl miphun hna sinah crusade campaign kan tuah i Pathian a ṭha i 2009 December Christmas le 2010 January koi Christmas kum thar kar ah a voi khatnak Europe ram i revival ti cu atu i CMC timi Calvary Mission Church timi ah khan kan tuah na mah na khan revival tla i cu ni thawk cu ni hi ni tiang Europe cu Thiang Thlarau mei nih a Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah kan nau kan fa le hlan ahcun zading lo le khaini a hmawm lo te a kawl in kawl an hau Europe ram ah. Atu cu Pathian dawtnak in khaini a hmawmmi le zuding mi hi a kawl in kawl an hau cang. Asinain crusade tuah lo mibu pakhat pahnih cu an tang ve. Tak e, Laitlang lei Baptist kan ti le Tispi le Tite an um an ti. Tispi phun kha tak te an um ve. Le a chim duhmi zong ah bia kan chim tikah Baptist kong kha kan chim te lai in an thin hung lo. A ruang cu mainstream church a si caah thannak ah kan tuah zongah Baptist nih an tuahmi kha thluachuah kan hmuhpi i chiatnak an tuah zongah chiatsernak cu kan duhpi caah mainstream church si caah tahchunhnak kan lakmi tu si kan sawimi timi negative lei kha si lo khan ruahnak kau kau in mainstream church si caah kan theihpiak thiam ah a kan chimmi si timi tu kha nan hngalhthiam ding zong kha toidornak in Jesuh min kan nawl fawn hna. Zeiruangah bia hi a ngaih kan i palh sual a si si ahcun tampi na nunnak kha an ṭemṭawn lai i na luat kho ti lai lo. Le cucu keimah main ka tuahmi si. All Nation Service an ti Germany ah khan mah ka le International Church ah khan kem zong rian ka bawm ve nan min ram ram sawmli sawma in an i pehtlaihnak si an tuan ti nak mah ka chung khan main keimah rian ka tuan mi si. Le Africa ram hna, Middle East hna, Europe ram, Asia ram, vawleicung kaa kip ah khan Laimi sin lawng ah si loin minak sin zong crusade campaign kan tuah i anmah German pawl sin zong ah thawngṭha chimnak tuahnak mi pawl mirang sin zong ah cucu keimah main ka tuahmi si. Cu hlan ah cun politic lei kam in advocacy ka tuah le atu cu mah vialte kha ka tuah ti lo, atu ka tuah bikmi cu biaknak lei kha si. Zeiruangah Bawipa nih khawl kha den a ka apmi kha ka fian cang caah cucu keimah ka tuah lengmang mi si. Tu Germany ah PhD basic process ka tuah lio si. Ka kai lio ka cun tampi kan buai kan lak hna cun chim awk ṭha lo i cucu kan tuah lengmang mi si. Germany hna Europe hna nan rat duh ahcun contact khawh lengmang si. Kei zong inn ka hlan i nan duh ahcun um khawh si. Keimah zong um bal lo ki inn mah te um lengmang. A che che te lawng ah kan hotel phun ka va riak lengmang si. Le cucu keimah mei nih nan ka theihnak ding caah ka tuah mi kha ka vun chim ta lu in audience zong 2010 ah International Mission Trust nih an ka pekmi si. Le kan Laimi ah atu ah lehṭhat ei bantuk a herhmi vialte Germany ram chung um cu keimah nih a si khawh bik in leh ka ṭhat piak hna i keimah tu tu tiang leh kaa ṭhat kho rih lo le zeitin dah kaa ṭhat lai ti ka thei ve ti lo le cucu ka tuah ciami main in ka tuah bik mi si. Cucu keimah kong kha phaza tlawmpal deuh in chim ka duh a ruang cu nan hngal sual lai lo i a ping lo hna nan cang sual lai le nan pastor te zong ka kong ṭha te hngal lo ka kan mah te rak i chim cu aa dawh lo nan ka vun chim pah mi si. A dang tam deuh theih nan duh si ahcun keimah tu ah cozah sinah Germany cozah sinah siseh register kan tuah lio si a ngah le ngah lo kan thei rih lo. Nain mah mah keimah on ministry bu ki he rian tuan ti a hleice crusade campaign ti bantuk tuah mi kha tu ah an tuah cuahmah mi si. Mah pa lawng khan na duh le tel khawh le si tangka in siseh chawva in thlacamnak in siseh cucu kan tuahmi ah webpage ah na kal duh si ahcun www.mami-ministry.org timi a kal law mah ka khan zeidah kan tuan timi kha na hmuh khawh lai. Hika zawn ah khan English deuh in version kan tialmi si. Tlawmpal ah Chin le Burmese zong a ra te lai. Mah kha keimah in main ka rian ṭuanmi si. Atu ah Bawipa nih ka dawt i hika hi Australia ram ka rak phanh khawhnak cu Pathian pakhatnak a si pahnihnak ah CEC Melbourne CEC hika nih Melbourne CEC pawl Chin Evangelical Church pawl nih an ka sawmnak in hika Australia ram ka rak phan a si. Australia Melbourne East lei ah khan zarkhat kan um. Atu Perth ah zarhthum kan um i khuaruahhar in Bawipa nih pha zong rian a ṭuan. Minung kan ti cu zakhat chungah 75 Bawipa nih an nunnak rian ṭuan. 30 ah 25 kha cu minus piah bu kan hei um le cu a phung a si ko i rian ṭuannak ah cun negative in ral ding thil zong um ve. Sihmanhsehlaw tampi Bawipa nih teinak kan pek. Respect cu hnuah hi ka ka rat si. Cucaah tuzan thaizing kip tu in zarhpini ti hei ka kum lai. Cu hnuah East lei ah kan ṭhial ṭhan lai i East lei cu a nungmi revival living living worship kan neih khawh cang. Nanmah zong thaizing kip tu cu Bawipa nih kan pek lai ti zumhnak kan ngei. Cucaah hi ka hlei ce in worship a um lo poah ah cu zeitik hmanh ah Khrihfabu ah damnak taktak um lo. A ruang cu Bawipa nih nangmah le keimah a kan ser hnawhnak chan hi tangka thilri a kan pek te lai tiah kan sermi si lo. Amah thangṭhat awk le biak awk caah a si. Cu thangṭhatnak le biaknak cu nihin ah Laimi tampi nih biaknak cu kan tuah huamnak tein thangṭhatnak kan tuah huam lo. Praise kan duh lo, worship deuh kan duh caah mah pahnih kha thil ṭha tein a kal thiamnak hnga ding caah tuzan chungah biatak tein Thiang Thlarau sawmbawi kan tuah hna dingmi si lai. Le cucu voi khatnak zan khatnak ah an chimmi si. Baibal lei ah kan nu hna tam tuk kan chimmi tu hi kan um hna har dih nan cang lai zum. Kan zoh kan zoh hna ai ka thau ba pa ai timi hna nan ro lai. Le keimah kong chim ding ka rat lo caah thaizing in cun keimah kong ka chim ti lai lo a zan khatnak si caah khan tlawmpal te kan rianṭuannak kha kan nan hmuh thiam ding ah ka vun chim ta duhmi si. Le Bawipa min in tuzan caan ah kan i ruah hnga dingmi tuzan chuak kan i ruah hnga dingmi cu tuzan hi Baibal cang kan rel lai i thaizing kip tu cun a chim tu kan chim na kan chim chih lai Baibal kan rel ti lai lo. Cucaah cun si khawh ahcun nan phone ah note lau law silole nan cauk te note lau law ka dangdang ah inn ah ṭha tein nan rel ṭhan lai. Cun Baibal kan chimmi deuhdeuh kha ṭial khawh rel khawh ding kha rak i zuam ding zong Bawi Khrih min kan sawm hna. Le nan Khrihfabu zong keimah nika Australia contact a ngei ta cemmi kan si. Ka lung chungah nan um ngai. Kan duh te ngai na nain nikhat nikhat ka rak phan na tein hohmanh nan i pum huam lo caah khan kei zong thachia ngai ne ti keimah lawng tein ka um lengmang. Umhar ngaingai ka ṭhu lengmang i asinain kei cu umhar timi ka nei lo. Bawipa ka na chawn lengmang i Bawipa he ka tuah dingmi thil tampi le ka khuaruahhar ngaingai mi zei ruang dah mi hi ka dang ahcun nikhat ni kan tun zan man in pumnak kan tuah lai ti MCC ah cun lo an kal i cuan ti an tam tuk an ti hoi kan pastor pa nih a kan chial lengmang bang an ti cun duh tuk lo i ti a cuti khi ka biakinn zong khi ka biakinn zong ti lo cucu kan kal ko lai ta hi CEC hna hi biakinn kan i patum ah kan i chial i an rak ko hna kan i pum lio ah maw tuzan in tam le cu fah tein Bawipa bia timi hi duhnak nan ngeih ding kha kan sawm hna i zawnruahnak he na hawinak zong rak sawm hna law thaizing cu nak tam deuh tein phan khawh ding thang kan cam hna lai i thaizing kan ruah thawng ala lai tuzan chungah Bawipa nih kan damter lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tami ngai nan duh lo sual ah hallelujah kong kong ka chim ta lai. Bible cang kan rel hlan ah a hleice men chim chak pawl nih nan i duhter lo cu le cu ca cu a si te hallelujah tami Lai Bible ah um lo nan ti lengmang. Lai Bible ah a um lo mi cu a let lo caah a si, a ṭial lo caah um lo mi a si. Hallelujah tami um lo mi cu Lai Bible, Hakha Bible kan pu Reverend Dr. Veronica Van Pin nih kan leh piakmi le Falam Bible kan pa Dr. Reverend Prepio nih an lehmi pahnih lawng ah hin um lo. Cun Mirang ah Today English Version timi a um lo. Cucu liberal pawl nih an hmanmi Bible sami hin ah cun mi tampi nih cawk ding le zuat ding ah kong le san tuah ti lomi Bible a si. Mah ka cauk kha an leh ruang tu ah khan an nih tampi an rak hman lomi kha a si. Mah Bible nih khan tampi halo amen tim kha hmang lo. Asinatein cucu an chimnak tein zei hawng a si ah chim duhmi cu hallelujah amen timi cu Bible cu hlun a tam tuk um. Cathar ah nan hmuhnak ding ah lam a sorry patam ah kan hlei kua kan rel u law zeruangah cucu kala kan kal kan chim ta duh ti si ahcun hallelujah amen ti tuk in timi biafang tuk in vanram tiang kan hman dingmi bia um lo caah nihin ah vawlei kan um chung hrimhrim ah kan Khrihfabu kan pumpi dih kan hman thiam ding kan chim ta duh ti seh. Mirang ca nan rel khawh pah dih ko lai, Kawl ca nan rel pah khawh ko lai, Mizo ca nan rel khawh lai, nanmah tein rel te law, la patham ah kan hlei kua kan rel u law, voi thum, voi li, voi nga nan hmuh lai. Hallelujah timi biafang. Hallelujah timi biafang cu holh cu Hebrew holh a si. Hebrew holh in a rami si original. Hallelujah timi Yahweh timi kha Yahweh timi cu God tinak si. Hallel, Hallel timi sullam cu le si praise. Bawipa ka thangṭhat, lawm, cawisang, cawimawi tinak khi si Mizo holh in cun. Cucaah cun Hallelujah timi sullam cu Bawipa min thangṭhat si ko seh tiah Lai ca in let khawh a si natein Bawipa min thangṭhat si ko seh timi nih khin a tlin lo. Mirang holh kan i hlan si ahcun praise the Lord, praise thee ti si. Asinatein mah nih khan Bawipa min thangṭhat si ko seh timi kha tam a tlin lo. Zei he dah ruah ti si ahcun mah ti hlai khat chungah hin ti hal pa in thang pau lo. Mah ti hrai khat ti ti lang khat chungah khan zeidah si ti cu Kawla lang khat ah khan tawifiannak in Kawla dingmi lawng te nan si lo hmanh ah Kawla cu nan theih caah Kawla lang khat ah khan mah bantuk ti hi lang nih na cawh i ding ṭhan law original tu kha na chuak ti lai lo. Ha khawl ka len han siah cun a fil a pawh kawl ka len han siah cun paw ta le aya ta kha ai thleng cang. Amah sining te na si ti lo. Cucaah Kawl ah ti kan cawn u lo, a sining te kan din. Chim duhmi cu Hallelujah timi kha Bawipa min thangṭhat si ko seh tiin biafang kan leh tikah a pawh. Sullam a ngei lo. A ruang cu Hallelujah timi cu original holh dah hman loin zei bantuk holh hmanh nih an let kho lo caah Greek nih Hebrew kha an leh ṭhan tik zongah Hallelujah timi biafang an hman ṭhan. German pawl nih an leh ṭhan tik zongah Hallelujah timi an hman ṭhan. Tuluk pawl nih an leh ṭhan tik zongah Hallelujah timi an hman ṭhan. Mirang pawl nih an leh ṭhan tik zongah Hallelujah timi biafang kha hohmanh nih an thlau ngam lo. A ruang cu Hallelujah timi cu Bawipa min thangṭhat si ko seh timi khi a va sawh ve nain mah kha cu Paul ah lang khan i ti lang thum na cawhmi bantuk khi si caah hohmanh nih a pawhmi biafang khan hmang ngam lo. A ruang cu zeiruang dah ti si ahcun Bawipa min cu na zawt ding i na dam tikah Bawipa min na thangṭhat, na si a fah i na rum tikah na thangṭhat khawh, asinain na zawt na sifah tikah Bawipa min na thangṭhat khawh ti lo. Cu ruangah praise the Lord timi biafang nih khan Hallelujah ti hna ti lo. Hallelujah timi sullam cu na zawt zongah, na dam zongah, na rum zongah, na sifah zongah, na thih zongah, na nun zongah zei bantuk dirhmun na phan hmanh ah Pathian cu thangṭhat awk a tlak i lawmh awk a tlak i a sining ai thleng bal lo tinak sullam khi si. Bawipa men thangṭhat ko seh. Cu ruangah cu zei bantuk holh hmanh nih Hallelujah timi cu an phiuh ngam lo. Cucaah lam sorry patang kan hlei kua kan rel lo mi rang in zei ti vawlei sualnak in a hrawhtu hlawhhlang nu kha kha Pathian nih teirul cham in a thah cang caah van le vawlei ah Bawipa cu hallelujah ti thangṭhat ko seh a ti. Vanram tiang zong ah khin cu bia cu kan hman rih lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu tuk in a sunglawimi cu kan ram ah Baptist church ah main RC church ah main church a simi mainstream church simi kan ram ah voi tampi kan pale nih Khrihfabu cu an rak au lo tikah Satan a lal tuk. Cu ruangah kan nunnak ah cu bia bantuk an chim tikah kan rak ei kho lo. Hallelujah tu zong nan buai. Hallelujah ti au men ah cu misial zawh men ah nan um kho men. Pakhat te ta cu nan um hrimhrim lai. Culai nih contact ah Khrihfa kan ti lai a sullam an mah tu a sunglawi ning a ruang cu kan pale le Bible an rak let tikah an rak telh lo caah a si. Cucu a si le si lo timi hi kan Chin miphun pawl nan al duh a si si ahcun Greek zong Hebrew zong nan duhmi ca paoh kha chuah law rel khawh si. Keimah zong Greek ka rel thiam, Hebrew ka rel thiam, asinain ka holh thiam lo. Rel thiam cu ca dictionary tampi zoh khawh si i thiam hmanh a har ti lo. Na dictionary na zoh khawh khawh ahcun English in translate tampi tuah ding tampi um lai. Cucaah cun zei na si ti cun Baibal zong pakhat te lawng i tlaih ti hlah u. Baibal pahnih pathum nan i tlaih a hlei ce kan Lai Baibal hi a tling lo tikah kan chim dum sa kan pa le kha an let an thiam tuk ko. Amah belte cu base an tuahmi a thi an khan le an lehmi cauk hrimhrim kha nihin ah vawlei international he an pawm piak lo le tampi nih an hman lomi cauk si lawng tu a si lo. Zeiruangah Today English Version timi kha an leh lio zong ah khan a rak bawmmi Baibal a si caah a chuakmi si caah recognize as recommend an vun tuah an lehmi tu kha si deuh. Cu ruangah kha thil kha a can a si. Cu tak a chim duhmi cu Amen Hallelujah timi tam deuh na chim tikah Satan kha a sung i Bawipa teitu si tikah na nunnak nih tete kha mit seh. Cu ruangah na ṭuan zongah hallelujah, amen timi tete dang khan thiam lo zongah na chim thiam lo zongah hallelujah, amen na chim ti mual Bawipa i lawm zungzal. Satan a sung i nang cu teitu, Pathian cu teitu na si ko ai timi sunparnak na kan pek a si. Cu ruangah cun hallelujah timi kan au. Judah pawl nih zei caan ah dah a hlei cia in kan Laimi lakah kan pale la au ti huam ve cu kan pa le tlawng zukruk pawl cu Zerko muko kan tuk lai ti si. Voi sarih kan au lai an ti tikah mi cheukhat le bang cun duh te Ismael ruat te khen ngakchia pa te um an te a pa pa hallelujah hua tung mi so pum kan tuah fatin te kan pa ka pa Zerko muko tuk cang te le a pa nih a fapa a na tu duh lo nak te chim lengmang an te le ngakchia te ma nih khan cu ruangah sia te lian thang nih pakhat bia chim mi ka uar ngai ngai mi cu kan lai Laimi tampi PhD, theology, doctor, PhD hna timi hna a lami hna nakin ngakchia pawl nih Hebrew holh an thiam deuh a ti. Cucu a hmaan ngai lo. Annih cu hallelujah timi an chim thiam rih lo i ngakchia pa te cu a chim thiam cang te. Le ni ka chim duhmi cu zei a si ti si ahcun ka nu le ka pa hna Bawipa sin a rami thluachuah bia hi na lak duh lo ahcun na chungah thluachuahnak ka tam kho lai lo. Cucaah Israel mi hna nih zeitik caan ah nan rak au lengmang ti si ahcun Passover Lanhtak puai caan ah Lanhtak puai an tuah fatin te Lanhtak puai timi cu Egypt ram ah sal an tang i sal an tannak hmun Bawipa nih a chuah hna i sal si ti lomi dirhmun a chuahmi hna an i lawm a ruang cu zei a si tiah cun an fale Egypt fa upa vialte Bawipa nih a thah hna tikah Israel fa upa vialte nunnak a pek hna. Bawipa nih mithmai ṭha a pekmi philhlonak caah Lanhtak puai an tuah fatin te zeidah an chim zungzal? Hallelujah ti kha mass an zapi khat an au lengmang. Cu lawng si lo, am timi tedo, tedo puai an tuah tik pohpoh ah siseh, ceremonial phunphun an neih tik pohpoh ah an dihlak in hallelujah, hallelujah, Bawipa kha an thangṭhat zungzal. Cu ruang Paul in pakhat bulnak ah Paul nih timi cu Bawipa nih zeitluk tam in promise biakamnak ngei hmanh sehlaw a khoih lo. Bawipa Jesuh Khrih chungah cun an tling dih. Cucaah Bawipa Pathian sunpar peknak ah Hallelujah Amen timi kha kan chim zungzal a ti. Cucaah ka chim duhmi cu Hallelujah Amen timi na chim tikah hodah sunparnak na pek? Satan si loin Bawipa kha sunparnak na pek a si. Cucaah tuchun caan ah Khrihfabu hna nih cucu practice kan tuah hau. Cu lo ahcun na au huam lo ahcun vanram hna ṭum ṭhan a hau sual lai. Hafan hallelujah au mi nan tam tuk lai. Eh ka rem chi si lo na ti lai i hell hna nai chim ṭhan sual lai. Chim dong cu thim ṭhan khawh cu si lo na tein i nau tat hna hau seh, cawng hna usih, Bawipa bia kha i lak hna usih ti hna chim dong si. Cucaah tuzan nih tuzan chung kan ruah hnga ding nih Bible cang kan vun rel lai i mah cu cungah kan peh lio ah zan khat hna seh cang caah a cawi kan cawh dimi kha si. Pakhatnak ah kan rel dingmi Matthai ngan pathum a me hleikhatnak kha ka vun rel lai. Matthai ngan pathum a me hleikhatnak. Matthai pathum hleikhat. Nan sualnak nan i ngaichih cang ti hngalhnak ah kei nih cun tiin tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw ka hnu in a ra lai ding pa nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak aan pek hna lai. Amah cu keimah nakin tampi in a ngan deuh, kei cu a ka denh putu hmanh ah kaa tlak lo. Hika zawn kan hmuh si kei nih cun nan sualnak nan i ngaichih timi hmelchunhnak langhternak caah tiin tipilnak kaan pek hna. Sihmanhsehlaw ka hnu i a rami pa ho Jesuh Khrih nih cun ti in si ti loin Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai tiah. Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Efesa a ngan panga. Efesa ngan panga. Efesa ngan panga a hme pahra nakin ka vun rel lai i hleiriatnak tiang kha hleikuanak tiang ka rel lai. Hleiriatnak tiang hleiriatnak tiang ka vun rel lai. Efesa ngan panga a hme pahranak in mah Baibal cang pahnih kha base kan tuah lai i tuzarh chung vialte Bawipa bia kan i ruah hna lai i thaizan in cun kan rel lengmang te lo a chim tui tam deuh kan chim te hna lai. Cucaah lungawtawm lo na umnak ding kha ka vun chim cia duh. Efesa ngan panga a hme pahranak in hleiriatnak tiang Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu Pathian a lawmhtertu thil kha kawl i zuam zungzal u te. Hallelujah. Zeidang nakin zei seh Bawipa a lawmhtermi thil kawl i zuam u. Theikhatnak santlai lomi thil, khuamui thil, mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u. Santlai lomi thil, khuamui thil, mi nih tuah an duhmi kha tuah ve hna hlah u. A thli in nan tuahmi thil cu a chim hmanh nan chim ngam ding an si lo. Zeizong vialte kha ceunak ah chuahpi an si tikah an sining taktak te kha an lang lai. Fiang tein langhter a simi cu ceunak ah cun an i cang. Cucaah aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah. Cun Jesuh Khrih, Khrih cu na cungah a ceu lai, a ti kha a si taktak. Zeitindah. kan nun caan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kaan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmaan i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hallelujah. Zu ri hlah u kan ti. Thlarau tu khan khat deuh u. Thlarau tu khan khat deuh u. Tuzaan chungah kan i ruah hnga ding mi cu a si. Bawipa a lawmhtermi thil kha kawl i zuam tuah hna usih ti si. Bawipa a lawmhtermi thil. Bawipa a lawmhtermi thil kha kawl i zuam hna usih ti. Le zeitluk dah Bawipa a lawmhtermi thil cu kawl kan herh. Zeiruang dah thil dang kan kawl lo? Bawipa a lawmhtermi thil kawl kan herhnak a ruang cu Bawipa cu zeizong vialte i sertu hrampi a si caah amah kan cung aa lawmh ko a si si ahcun thluachuah ram ah kan hruai lai. Cucaah cahlun chungah kan hmuhmi cu number 14 a hme pariat chungah kan hmuhmi cu Joshua le Kaleb nih khan Joshua le Kaleb sinah khan Kaleb nih mipi sinah timi hna cu a tawifianak in Israel mi hna kha thluachuah ram an luhnak ding caah Kanaan ram an conak khawh nakhnga ding caah tiah Moses nih ṭhohhlan ni sawmtho Bawipa bia Bawipa min in a thlah hna sawmtho pahnih nih An kal i pahra hna nih cun zeidah an ti? Kan va ngiatmi ram kha ram ṭha a si. Aa chung i ummi thilri vialte hna zong kha an mak kho tuk, thingthei zong ngan pipi an si, sapit ti hna zong a ngan pipi an si, an ti. Asina belte in an hmaika ah kannih cu cang a zeidah kan si ding hngerhte bantuk an si, an rawl menmen kan si le kan fa tuk an ti i negative report an pek. An pahnih nih hin an kalnak mi hmunhma ah khan an rawl an eimi ti dinmi ah khan an kalnak lam ah khan asinain an hmuhmi thil ah khan asinain an rak kir i mipi sin i Moses le mipi sin an report pekmi ah khan ti lo. An report pekmi ah khan lo. Negative lo te report an rak pek. Sihmanhsehlaw pahnih pahra hna lakah cu bia te Israel nih an ṭap dih i maw Moses le ruangah he lampi thi dingah na kan hruai an ti. Sihmanhsehlaw mipi an ṭah lioah Joshua le Kaleb nih mipi sinah an timi hna cu minung pahra hna an bia nan ngaih ruangah maw ṭap sorry hlah u, ngai ta u, kan chim ve ta lai an ti. Kanmah nih kan chim ve ta lai, nan lung dong hlah u, nan ngaihchia rih hlah u, ngai u. Zeidah an ti? Kan va ngiatmi ram kha ram ṭha a si. An minung hna hi a sang pipi a ngan pipi an si. An mitsur thei hmanh hi a ngan pipi an si, ram ṭha a si. Annih cu an ngan, kan tei kho hna lai lo timi negative si lo tin an ti. Kannih nih kan tei hna lai, kan rawl ca an si lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeiruangah negative si ti lo, an nunnak ah cu positive an khat cang caah zeidah ti Joshua le Kaleb nih an peh ṭhan rihmi cu amah belte cu ti Bawipa tu lawmhter i zuam ko usih. Bawipa kan cung aa lawmh a si si ahcun a kan kamhmi ram cu kan co hrimhrim lai an ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih cun mipi nih cu bia rak theih tikah lawmhnak an khat ṭhan lawng si loin Pathian nih cu bia cu Kaleb le Joshua hmun ah a muh a theih tikah Bawipa i lawm tuk hringhran. Bawipa nih Moses sinah rau lo te a rak chawnh i bia a lehmi cu ka fa Joshua le Kaleb cu mi dang he aa lo lomi thlarau an ngei ti. Hallelujah. Mi dang he aa ngei aa lo lomi thlarau an ngei. Kaleb nih a phawi a peh ṭhan i cutin a ti, ka tar deuhdeuh, ka no deuhdeuh. Zeiruangah Bawipa thangṭhatnak ah ka tar deuhdeuh, ka no deuhdeuh te Bawipa min thangṭhat ko seh. A ruang cu Bawipa lawmhtermi thil kha kawl ai zuam zungzal. Thangṭhatnak a pek tikah a upa cang, a zaw cang timi kha negative a ruah lo. Bawipa zeidah ai lawmh lai ti a ruah caah Kaleb cu a kum upa nain Bawipa lawmhtermi thil a kawl caah thangṭhat nun zongah a um viva lo. Ninai ka mi ka pa le ka nu le tampi kan Chin miphun zeiruang ah nihin caan ah thluachuah ram ah kan luh taktak lo ti si ahcun Bawipa thangṭhat kan huam lo. Kan zai tam tuk, kan vuivai tam tuk. Nihin caan ah keimah phak tawk ah research tu te na ka tuah tikah zeiruang dah ram pakhat le ṭhancho zeiruang dah ṭhancho lo timi zeiruang dah miphun pakhat an ṭhan i an ṭhan lo. timi tampi lehlan ah kan nei ve. A hleice main in social development ah social science ah cun development hi national development ah the continent development, world development hi main in pakhat subject ah main in cawn lengmang mi si. Le cu zei ruang dah kan Laimi hna nih hin miram dang hna nih Pathian an sum tikah Bawipa nih a cawi hna. Hi kan nih Laimi Khrihfa kan si kan ti ṭung i kum 1998 ah centenary kan tuah i kum riat kum kua ah sorry 98 kum kua ah centenary kan tuah cu ning cun kan zoh ahcun atu ah kum za le kum hra kum 15 le kap ah a lutmi ram kan si. Cu zatzat cu Khrihfa ram kan sin ah zeiruang dah Laimi nih nihin tiang ah thluachuahnak tampi kan hmuh hnga lo? Zeiruang dah Chinpi nih vawlei cungah sorry Kawlram chungah sifak bikmi ram ah ai cang zungzal i kan Chin miphun hna zeiruang dah kan umnak hmun paohpaoh ah mah nih mi kha rian a pemi si lo mi rian a ṭuanpiaktu lawngte kan si hnga timi kan ruat ngai. A ruang cu kan Chin miphun hna nih Bawipa kan duh lo caah maw si hnga timi kha study ka tuah ṭhan. Kan Chin miphun hna nih Bawipa Pathian kan duh lo ti si lo, Pathian kan duh ngaingai. Laimi hi Pathian duh miphun kan si. Kan umnak hmun paohpaoh ah kan tlawng le a phak bikmi Khrihfabu kan der lengmang hna. Ka dang cu kan Laimi cu kan pahnih tuah kan thiam ve lo caah kan tlawng le a phak rih lo caah kan tlawng le a phak bikmi kan ti khawh mi Khrihfabu tuah i mah ai upa i cu kha kan thiam ngaingai. Asinain Laimi nih Khrihfabu kan tuah tikah hin Bawipa kan thangṭhat taktak maw timi kan zoh ṭhan tikah Laimi kan Chin miphun nih Bawipa kan thangṭhat taktak lo. Pathian cu kan duh nain a thangṭhat kan huam ti lo. Kan fanu kan fapa le cu um rih hna seh, ni can ah Laitlang kokek i Khrihfa ram chungah a ṭhangmi ni can ah Kawlawt kan i lan zia ahcun zi mayo ti aa cawh lomi hmunhma ah a ummi hika Australia kan phan tikah zarhpini kum an thang ti lo. Bawipa thangṭhatnak ah biakinn kan ra kan ti hawi i Bawipa thangṭhatnak ah lam in thangṭhat cu hruh ah kan rel i dai fial ṭhut kha kan i lawm tuk. Ka chim duhmi cu Pathian kan duh nain a thangṭhat ah bia kan duh ti lo. Cu ruangah Bawipa kan cungah aa lawm ti lo. Ni tan ah Australia ram ka phak ruangah Bawipa ai lawm lai ti ruat hlah. Australia ram ka um ruang ka rum lai ti zong ruat hlah. Australia ram ka um ruangah ka hna ngam lai ti ruat lai ci na hna ngam fawn lai lo. Na nuam fawn lai lo. Na rum fawn lai lo. Bawipa nih thluachuah a pek an pek lo ahcun Australia ram ah hin tuan te na thi lai. Na family a buai lai, na zaw lai, na lungre a thei lai, Laitlang na um lio hmanh kha na ngaihchiat tampi um te lai. Zeiruangah Bawipa kan cungah lawm ti lo caah kan umnak hmun ah khan thei a tlai ti lo, thaw kan chuak ti lo, lawmhnak kha cu kan hmu kho ti lo. Zeiruangah kan nunnak ah negative te tam tuk cang cu. Israel mi 12 lakah pahra nih negative an chim bantuk Khrihfabu chungah ni caan ah thangṭhatnak le biaknak praise and worship a nungmi hna mino nih kan duh kan tuah lai ti tikah pa le tampi nih ko nan zai dih cang cu. Na kan dirter tam le nan ṭhutter tam le nan na sakter tam le kan ti. Bawipa thangṭhatnak tam ti hlah u. Ni caan ah company a ṭuanmi hna mi tampi cu chun i tak pe voksa caan ah nan dir ngam ko cu. Tusa caan ah nan dir khawh ko cu. Bawipa thangṭhatnak le minute 15 cu nan dir khawh lo. Chim duhmi cu Bawipa biak menmen kha kan huam ti lo cu. Kan ka cu Khrihfa kan i ti cu. Cu ruangah nihin caan kan herhmi cu Efesa Khrihfabu kha Paul nih biatak te warning a pekmi hna cu lenglei thil le lenglei fimnak nan kawlmi kha a ṭha ko e ti. Asinatein nan palh sual lo ding le nan philh sual lo ding ah a biapimi cu Bawipa a lawmhter thil kawl kha philh sual lai u ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuchun caan ah kan Chinchap vialte hna a hleice MCC le Melbourne ummi ku ka nau ka dawt tukmi Khrih chungah ka miphun sinak ah kan dawt tukmi le a zawn ka ruahmi ku ka nau vialte hna kannih zong nih hin thawng cu Bawipa lawmhter i thil kawl i zuam tuah hna usih. Bawipa kan cung aa lawmh a si ahcun vawlei thluachuah van thluachuah a kan pek ko lai. Nihin caan ah kan fanu kan fapa hna zong hi Australia Prime Minister na tampi an chuak te lai. Zung kip ah thluachuah hmumi an chuak lai. Mi nih bochan an chuahnak ding caah Bawipa kan cung aa lawmh hau. Bawipa nih ka ruah lengmang i Laitlang rat liangmang i Australia ram vialte mi ram mah tuk a pumrua ṭhami nih an ei ding vialte le mi nak mah tuk in a tammi nih an ei ding voksa can ding hi Lai kan piak taktak lai ti ka zum lo. Tu thahnak ai USA um pupa hi catang ei ve lo si. A tuah khawh ding cu sathah a si ve. US ah phone kan i chawnh fate ka naupa aw kan sathah rian he caw phei cawi lengmang cu anih le pum rua ṭha ngai kan chung la me rengkun ummi le keimah a fa bik a si ku le nau cu ngat ka pian si nai a ka ti cu ka pum rua rak ṭhat mi zong hi a che che a le vok phei cawi nak ah he ka re thei deuh a pum fa tete kan cawi kho lai lo ti hna i a lang mi tete an cawi ter hna kei cu a rin mi an ka cawi ter hna ka nau aw thi le nun ka rak tet cang a zei na US ka rat te a chim ku mi piangthar na si zai hlah Zeirungah vok phei kha cawi lengmang le caw phei kha cawi lengmang na duh lo ahcun Bawipa bia kha tampi lak law Bawipa nih a ṭha deuh he khan piak mi kha um ko lai. I ti cu si lo na zai rian dah lo maw? Zeirung na Laimi cu kanmah te i sunsaramnak a kan nei ti lo. Mi pakhat i tuah ciami cu zapi kal a tuah ko law kan lak ah pakhat lo kal sa kan zapi nan kal ko lai cu Laimi cu. Pakhat kha a tuah i electric zong an ṭuan cu nan zapi nan ṭuan dih ko lai cu. Cun pakhat nufa kha atu cu anih cu Malay mi tampi bia nan chim te nan rel lo maw? Medicine a kaimi paoh doctor ti au an si lo. Doctor tame cu a degree a lami lawng an si. MSc na BSc na i doctor ti au an si lo. Medicine siaun pawl a saya lawng a si siaun an ti pawl nih a ṭha tuk. Lai holh cun doctor kan ti viar hna cu. Nang zei dah kai na duh te la ve lo doctor ka kai an ti cu. Zei bantuk doctor na na kai MA zeitik ah na dih ka ti hna MA lawng MS lawng zeitik ah na dih tuah PhD doctor cu na kai ka ti na kan nau le cu salo PA doctor an ti cu. PA doctor zong ka thei bal lo vawlei cung am bal lo. Si lei a cawngmi paohpaoh khi doctor an si lo. Medicine student tiah nau hna cu medical student an ti hna. Medicine lei a cawng an ti hna. Kan man lo kan piah ta hna. Ka nan thlen lengmang lo maw? Si lei a kaimi kan nau le nan um zong ah khan doctor ka kai ti ti hlah. Okay, cu medical college kai nan ti lai maw? Medicine lei kan kaimi si doctor nan sinak le a nai rih lo ka tam tuk tak rih. Doctor na si ding nak te research in tuh te tana na tuai na chuah khawh lawng ah doctor ti au si cu kan i lai min cu doctor tam tuk i a voi tam mi cu doctor a cawn cawn lo ka bawipa nih cu ka fa ka ngeih bak a pa si bak a cun min ah doctor ti sak lai ti ziah ti cu doctor pa an ti lai mi cu buai lak ah oi mi si ti direct doctor pa ti ta buai lak tuah cang cu A fanu um sia cu sayamah ding sak lai te. Le sayamah i a pa kha si cang lai. A sayamah nu hmanh ca chim kho mi cu tiah chin an si cum cum. Le le si ti cu kan nunnak ah kan hngal ngai hau. Laimi kan sinak ah sacan lengmang ding ah hin Australia ram Bawipa kan rat ter lo. Hi ka hmun ah thluachuah hmun ah seh tiah Bawipa duh piak na seh. Ni na refio nih thluachuah hi za hlah u a tuk tuk. Refio nih thluachuah cu ramdang hna nih co an duhmi phun si lo. Kan ram te ah thluachuah co dingmi si ko dingmi kha Bawipa lung kan lawmhter khat lei kan lawmhter lo caah zongah Bawipa nih kan chuah. Ramdang kan phannak tal ah khan Bawipa nih i daw cikcek hna selaw keimah lawmhnak hi kawl tuah hna seh tiah kan duh mi tampi cu nihin caan ah zarhpini ah rian awknak cu ni khat ni ni hnih ni ah rian awk i zarhpini ah rian ṭuan i lahkhah tam deuh hmuh hna dakaw nan i thim cu zeituk nan ṭih mun. Bawipa khan cungah aa lawm hmasat lo ahcun fanu fapa hna ca zongah zeitluk hmanh i duhpiaknak ngei law na duhnak lam an zul fawn lai lo. Bawipa lawng ai lawm ko si ahcun kan fanu kan fapa ca lawng hmanh si lo kan miphun vialte hna Bawipa thluachuah cungah kan hruai khawh hna lai. Cucaah tuchun thawk in cun ka cungah Bawipa ai lawm maw? Joshua le Kaleb cu midang he an zohmi thil ah khan, an hmuhmi thil ah khan, an kalnak lam ah khan natein an zumh ning ah khan ti lo. Minung pahra nih cun negative bia an chim le annih cu positive an hmu ko. Zeiruangah anmah nih si lo Bawipa kan cung aa lawmh ko ahcun kan tuah khawh lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah Bawipa kan cung aa lawmh ahcun zeiruangah kan tuah khawh lai lo? Midang mirang hna nih an tuan zong nang zong na tuah khawh kei bang kan tuah khawh. Kan Laimi vialte hna cu mi pakhat nih sian a kai ko zapi kai dih kan tuk kanmah te nungnak kan nei kho lo. A ruang cu ka chim lengmang ka kalnak poah ah a pakhatnak a ruang bik cu Bawipa kan lawmhter lo. Pahnihnak ah kan a si ngakchia pawl puak nan hmang tuk. Kan chuak kai lai mi hi kan phuak lengmang ruangah hin man hin kan umnak si. Ngakchia na puak peng tikah cun independent timi idea nei ti lo, dependency idea ngei cang. Mi hngatchan duhnak nei. Cu ruangah hika mino tete fa ngei rih lo ding fa na te lung a phua hna hlah u, fa nei cia ka pua ti hna hlah u. Nan puak. hna tikah cun nu le pa bochannak an hei cun nan fale an tah paohpaoh ah kal ko hna hlah u. Kan i kan ruahnak cun an tahmi ka zaangfak te nan kal hna kal ko hna hlah. A ṭahmi ruang kha zohpiak lengmang. Ṭap ko seh. Eh rua loin thil pakhat an hal na pek lo tikah a ṭah tikah khan lem ti hlah. A ngam la chung paoh mah te ṭap ko seh. A donghnak ah cun a ṭap khawm te lai lo. A ṭap huam lo tikah voi nih na thil la na pek lo te a ṭap ti lo a ruang cu a ṭhu lo ti a hngalh cang cu. Cucaah mi bochannak kha si amah ki tung ah kir duhnak ngei cang ngakchia nih khan. Kan in Laimi cu hika zong ah Australia nan phan cang i democracy ram si nai atu ah hin leng an kal a ṭihmi nan tampi lai ti ka zumh. Ṭihnak kan ṭhang cu. Zeiruangah Pathian kan cungah aa lawm ti lo caah ralchiatnak nih kan ṭemṭawn cu. Ralchiatnak hna Pathian sin ra bal lo, Satan sin ra mi si. Ningzahnak hna Pathian sin ra bal lo, Satan sin ra mi si. Sual tuah tu din khai ni hmong tu ningzah ding si. Mi cheukhat cu khai ni nan kan zo nan nan bur pe a ling ta le ti cu. Khai ni kan hmong na zung kan din kua kan zung Pathian in kan chim na la khai ni hmong ding kan ser lo cu. Khai ni hmong da kan ser se lo kha hin zong hin an thei ko lo lai tang le ah a rawl chiah nak te kam khi kha rial chan nan hmong cu khai ni hmong ding na kan tu sa te bawm te tu lai ma kan khai ni chiah lo tu lai cu. A pin palo ah khin ta nan ka hrawl i he te khai ni nan hmong i nungak to te na khai ni nan hmong bak ah cun muichiat cu chim lo hru pe na na chak cu. Cucaah cun nan si cun a si lomi thil kha tampi kan tuah. A ruang cu Bawipa kan cung aa lawm ti lo caah tuah lo dingmi kan tuah, ei lo dingmi kan ei, zoh lo dingmi kan zoh. Mino tampi hna zong nihin caan ah Bawipa na cung aa lawm ti lo ahcun nihin caan ah biakinn chung i lawmhnak in night club ah naa lawm deuh te lai. Bawipa Pathian mi le fa hna ah na lawmhnak ding caah Khrihfabu zong nih Khrihfabu hi nihin caan ah a nunmi ah kan ser hau. Thiang Thlarau aa lawm maw ti kan zoh hau. A hlan i Lai phung kan tuah lengmang mi i rinh ding si ti lo. Bawipa nih tu chun ah zeidah kan duh piak ti kha fasa kan ruah lengmang hau. Cucaah cun negative in positive ngakchia puak ti hna nan puak peng hna tikah ka vun lut ṭhan lai tikah zawn ah ngakchia nan puah hna tikah zeidah si cang mi hngatchan duhnak mi cungah depend duhnak mah tein dirnak risk kan ngei ngam ti lo. Cu lawng hmanh si loin ngakchia nan puakmi hna cu ṭha tein ṭhang ti lo cu. Laimi kan fak phun nan kan puak lawng ah si cu. Mi cheukhat lamah cu a ling talen kan puak i kan pungsan hna hi nam hoi cu number 8 an si le kan in number 6 hna chuak cu. Kan ling talen kan thlai. Ah, tin chan ah amah cu a daw bak ko pungsan ṭha tuk lai mi kan chuak kho lo cu. Keimah tal chin cu chin saba kan vun ṭhan pah i phiat lam nan kan zun ti rih hoi cu. Phiatlam kan duh te chuk kan tum cho kan kan tan por te ngan ti keimah lo kan tan por ngan khawh ning bang cu kan nu le ka pa bal bak si te. Le le ka si ti si ahcun in chan ah na puak mi ang dependency an nei a ruang cu zeidah si ti ahcun amah te salon a ngei ti lo caah ngakchia zong kha hla na o a lung piak ning chim na o mithmai tawn i bia chim na o biakinn nan rat hlan ah inn ah cawnpiak cia hlah u biakinn chungah sik tak mun si lo. Inn ah khan ka fa tuchun kan i pum lai, biakinn ah ṭha tein um lai, Bawipa nih an tuah lai timi kha na chim lai. Bia na chim tikah a lu lei chim hlah u, a hnu lei chim hlah u, a ngai lai lo. A thawng ah pakhat na lut lo, zeitin na chim lai? Mithmai tawn tein na chim lai. Eyes to eyes kha, eyes contact kha ka zoh na ti lai. Sazuk, sakei, chiandeih hmanh nih an ṭih cu minung mit si. Minung mit a ṭih lomi cu hohmanh rul hmanh nih a ṭih cu. Cu ruangah na fa na chimh na laimi cu si lo cu an bu lei hna in kal hlah na ti na ti cu a tli chinchin cu per hlah kan per chinchin zong te bantukin ha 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 mi hi cu a ruang cu na chimmi bia bia thawk a pakhat an lut lo cu. A nu le na chim, a pawng le na zai. A nih caah mah bantuk ah zeidah si catani bantuk ai cang cu. Sadak ei in ei an hawk tuk. Cucaah zeidah si, hmaitawn te na ṭhu lai ṭha te ka zoh, ka mit ka zoh ṭha te. Bia ngakchia nih an halmi kha na let dih lai. A phi na theih lo si le, answer na theih lo si le, ka fa ka hngal rih lo, hmai le kan chim te lai na ti lai. Bia an hal tikah ka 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 chet na chet na ti ahcun na fale zeitik hmanh ah khan an zum kho ti lo cu zumh awk tlak lo pa zumh awk tlak lo nu ti an lungthin am cang cu. Ngakchia te nih ka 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 hei ti cang cu. Si lo. Ṭha te upat na pek lai. Minung cu nu upat hna cu na upat te lai. Zei na rel hna lo cu zei an in rel te lai lo. Ngakchia te zong nih sawh ding si lo. Naite ah CEC ah kan tuah lio ahcun ngakchia kan au dih hna hmai ah kan ten anmah kha umpat kan pek hna mipi nih. An i nuam kho tuk. Cu ni bak in cun thangṭhat ah hnanchet ti lo cu cangah umpat a kan pek hna cu. Ngakchia te umpat nak pe hna u kan i cu ngakchia nih kal kan pek hna hi nan ti hna cu. Tan sui lawng nan suai nan suai nan mah lawng tan sui bantuk nan si le ko. Ngakchia caah tan sui bantuk kan si le cu. Mi chakhat le bang ngakchia mai kha kan theih kho tuk. Ngak mi chok kan i that dan dan ti na nan poi le cu. Ngakchia zei nan let hna. Nihin caan ah zei si te ka chim duhmi cu Bawipa a lawmhnak nih thil hi kan kawl thiam lo ahcun kan fale tete hmanh hi kan caah ting bantuk an cang te te lai. Cucaah cun Efesa chungah Paul nih Khrihfabu ca a kuat tikah zei a ti? Bawipa a lawmhtermi thil kha kawl in zuam u. Pahnihnak ah zeitin mi hrut bantuk in um hlah u ti. Bawipa lawmhter lo thil tuah hi hruh phun khat si tinak cu lam seh. Cucaah cun Bawipa lawmhtermi thil kha kawl in zuam u. Kan ni caan nih zeidah lawh ti ruat peng u ti. Mi cheukhat nih cun naa pum lai lo maw tiah ka hal hna tikah an ka ti ṭheo i cu tumsai kaa pum te lai ti. Ṭihnung kho tuk. Thaizing kong na hngal lo cu na thi kho cu. Kimtu kong na hngal lo cu. Naite ah zan zan ah kan naupa te si ko lo Falam kan naupa te nuamnak in kan kal an ti ko na nuamnak sa ngaihchiatnak he rak ti kho cu. Minung kan nunnak kan caan hi kanmah te kan uk lo cu. Cucaah hmaizal ah ka pum te lai ti hlah. Caan ṭha na ngeih lio ah Bawipa sinah kal kha Bawipa duh piak hoi seh. Hi na taksa pum nun lio ah na thlarau caan aa timh lo ahcun na nunnak ah na fiang khawh lai lo. A tang a per in cu zei na ti? Su ri hlah u. Su cu nanmah hrawhtu su din ti kan nunnak Baibal nih support a pe bal lo. Ni na biang dir mi hna nan um lai, wine dir mi hna nan din thiam u timi cawnpiaknak kha khuachia cawnpiaknak si. Bawipa bia hi ka si khawh tawk in ka lehla bek ka ring Hebrew study ka tuah tikah zeitik hmanh ah Baibal nih zu din support bal lo. Misual zu i a canter mi kha zu tiah na ruah rin na hmang mi si lo. Greek original word kha va zoh zeitin a ti? Non intoxicated wine a ti lai. A let tikah Greek text kha va rel law zeitin ah le English in non intoxicated wine. Intoxicated timi cu si rit a hmang mi. Rit a hmang lomi thil kha chim duh mi si. Cucaah cun hi caan ah zei na ti? Mah nan kha cun zu kha ri hlah u zei na ti? Thiang Thlarau tu khan khat deuh u. Hallelujah. Cu nih langhtermi cu Bawipa lawmhtermi thil kawl kan thiamnak dingah le Bawipa kan cungah i lawmhnak ding caah cun zeidah biapi bik ti si ahcun Thiang Thlarau ka co hau. Thiang Thlarau na co ta lo ahcun Pathian lungthin na hngal kho ti lai lo. Zeiruangdah Korin kuat khatnak a ngan pahnih a me 12 in 14. Korin kuat khatnak a ngan pahnih a me 12 in 14 tiang. Pathian Thlarau a ngei lomi hna nih cun Pathian Thlarau kong kha an hngal lo i Thiang Thlarau laksawng zeitin a sunlawi ti zong kha an hngal lo. An caah pawklawng a si te. Cucaah Bawipa lawmhtermi thil kan hngalh, kan tuah khawhnak hnga ding caah kan herh. Midang he aa lo lomi thlarau kan neih hau. Cu thlarau cu zei a si? Thiang Thlarau Bawipa min thangṭhat ko seh. Vawlei cung ah thlarau tampi an um. Sihmanhsehlaw kan nih kan herhmi cu zei a si? Thiang Thlarau. Cucaah Bawipa, na thlarau ka pe ko ti zong thla cam sawsawh ding si ti lo. Thiang Thlarau ti cam hau. Vawlei cungah thlarau tam tuk. Maw thlarau ka bawm ko ti lo an bawmh lai khai ni tam te cawk piak lai. Mi chakhat cu khai nih kan cawk le kan nu. Ika khai nih maw mi hna nan hong si ahcun tuzan chung Bawipa nih tei piak hna lai. Tuzan thawk in thla cam u. Bawipa nih hruh le muat i chak in mun kha duh piak hna lo. Fim hna seh law, dam hna seh law, i lawm hna seh law, luat hna seh ti Bawipa kan duh piak mi seh. Satan cu rawk hna seh, thi hna seh, cei hna seh ti kha tuah lai. Cucaah Bawipa khan cungah lawmh khawhnak hnga zeidah kan herh? Thiang Thlarau kan neih hau. Cu ruang Johan chungah kan rak relmi khan zei a ti? Kei nih cun nan sual ngaichih hmelchunhnak caah tiin tipil a kan pek hna. Sihmanhsehlaw kan hnu i a rami Jesuh Khrih nih cun tiin si ti loin zei a ti? Thlarau le mei in tipil a kan pek hna lai ti. Hallelujah. Cucaah Bawipa kan cungah ai lawm i kan chungkhar cungah ai lawm i kan Khrihfabu cungah ai lawm i kan miphun cungah aa lawmhnak hnga ding caah cun Bawipa fale hna nih amah thlarau kan cawh hau i amah thlarau lawmhtermi kha zeidah a si ti amah nih a kan cawnpiak kha kan zulh hau, nawl kan ngaih hau. Bawipa thlarau cu zeiruangah Thiang Thlarau cu cawh kan hau? Zeiruangah Thiang Thlarau cu cawh kan hau? Thiang Thlarau cawh kan herhnak cu Baibal cu kan zoh tikah Pa chan, Fapa chan, Thlarau chan tiah chan phun thum ṭhen a si. Vawlei lei fimnak nih social social scientist pawl nih an thlen ve i nihin ah vawlei cung ah kan kalpi mi ah zeitin an thlen ve? Nihin ah chan thlennak lei in tiva a tuahmi pawl hi biological science, chemical science le natural science pawl an si lo. Social scientist pawl nih hin nihin ah social step an thlen dihmi si. Organize an tuah, manage an tuahmi si. Cucu science pathumnak lakah scientist pawl nih nihin ah caan tampi thlennak an nei i cu i a kan kalpi cuang pakhat ah vawlei le zeidah thlen pakhat ah agriculture period an ti saipiu i khet cucu Adam chan in i thok riangmang i sehmung industrial a chuah tiang chan kha Adam chan ti au si agriculture period ti au si. Theological term in cun zeidah an au ti cun nihin chan ah mi tampi nih phun tampi an au Adamic ti zong an au phun tampi an au men chen tampi um. Sihmanhsehlaw vawlei lei in saipiu in khan pahnihnak ah zeidah an thlen industrial khan 1780 hrawng pawan cin in zeidah si ti cun England nih voikhat ah industrial vawlei cungah chuahpi in cu hnuah Europe in vawlei pumpi dihlak industrial chuak i cu nih cun cun semukhet ti au si. Sihmanhsehlaw 1900 kum 20 in computer kha Charles ti biatak tein a vun tuah i American pa nih zeidah si ka vawlei cungah internet a vun chan tiah nihin ah cun zei si cang IT khan information technology era tiah pathum ah thlen si. Cu ve bantuk cun zei a si ti siah cun cu saipiu khan semu khan in zei a si IT khan ai thleng dingmi chan vialte a sinak te kau le tuah Pathian i plan in chuah kalmi lam kan si. Pathian nawl pek lo in zei can ai thleng lo. Cu ruangah chanthar nun kan ti lengmang mi nu le pa hna a dawh in dawhmi phun si lo. Chanthar ai thlengmi chung tu ah zeitindah Bawipa bia kan kalpi lai timi zoh ṭhan tu kha Bawipa nih kan duh piak deuh a si. Kan pale tampi nih ni ca cu kan i chuk kan i pah lengmang tawn. A si lo, chan kal ning kha doh in doh si loin mah chan kal ning tu kanmah nih zeitindah Bawipa lungton ding le Bawipa nih kan hngal lai ti kha kan ruah thiam hau. Cu ve bantuk cu Baibal ah zei a si? Pa chan ah cun awka i Bawipa nih tu nangmah le keimah kan i chawnh bantukin a mi profet hna le mi a mi pawl kha direct in a chawn hna i cu cu mipi sinah anmah nih a chimh chin. A tawifiang ah Moses thlang a vun phanh tikah nawlbia pek hna Bawipa nih communication a tuah i minung hna nih Pathian lung kan tawn i Bawipa kan lawmhter khawh nakhnga ding caah khan Bawipa nih Moses hmang in Sinai tlang ah nawlbia a rak pek i cu nawlbia cu minung hna nih an zulh an tuah tik paohpaoh ah Bawipa an cungah aa lawm i Bawipa an cung aa lawmh caah thluachuah an hmu. Thluachuah an hmuh caah Bawipa an thangṭhat i Bawipa an thangṭhat caah an nunnak hmang in Pathian nih sunparnak an hmuh zungzal. Sihmanhsehlaw cucu nawlbia cu minung hna nih tlam kan tlin kan zulh khawh lo caah Bawipa nih minung nih kan hal ruangah si loin amah lungtho tein a plan kha a thlen. Zeitindah a thlen? Tuahsernak le ṭhatnak nawlbia zulhnak in kan tlin ti lomi kha a new system simi zumhnak in Jesuh Khrih hmang in lam a kan thlen piak Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca Johan a ngan patom hme leilung cungah zei na ti? Bawipa nih vawlei kha a dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun kha a pek i cu fapa a zummi cu an thi ti lai lo zungzal dawtnak an ngei lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Zecaah cun tuahsernak in si ti loin ti a si Bawipa nih zumhnak a kan thlen piak i Pa chan a dih i fapa chan a cang. Fapa Jesuh Khrih chan ah cun Pathian nih awka in si ti loin a pum hrimhrim in minung hna lakah a thong leng. Hmunkhat tein rawl ei ṭi, hmunkhat tein a ṭhu ṭi, khuachia ṭhawl, mizaw a damter, ka bei lam a kalter hna, khuaruahhar thil tampi a tuah i minung lakah a cawlcang. Sihmanhsehlaw cu bantukin program um lio ah cun zultu 12 ai thim hna i Jesuh Khrih nih amah caah tette si dingah training a pek hna. Tuchan hau kan chim si ahcun Bible siang a chiah hna. Chun zan a cawnpiak hna, a cawnpiak hna, lam an kal, an ei, an ding, an ṭhu. Sihmanhsehlaw zeidah cang a timi hna cu a timi hna cu zeitin a ti ti si ahcun Nihin caan ah va kal law vawlei cung khua zakip ah va kal law zei si miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u a ti. Khrihfa ah va ser hna u ti lo. Ka zultu ah va ser hna. Khrihfa si le Khrih zultu si ah lo thaizing kan kan ruah ṭhan rih hna lai. Khrihfa kan si ruangah Bawipa lung kan tawnmi si lo. Khrih zultu kan si ruangah Bawipa lung kan tawnmi si deuh. Laimi tampi cu Khrihfa kan si nain Khrih zultu kan tlawm tuk. Cu ruangah Bawipa kan cungah a lung lo. Bawipa kan cungah lawmh khawh nakhnga tuchun ah kan pa ai ah sia Dr. Sum Mong he bia kan i ruah i Khrihfa by force in ma kan luhter hna lai. Khrih zultu dah Khrih nunzia a bumi nun dah kan ser hna lai timi missiologian tuah kan interest ngai te. Cucu ka uar ngaingai mi si. Laimi tampi cu Carson siangbawi nu le siangbawi pa nih Lai phung Khrihfa phung ah kan chia le Khrih zultu ah kan chia lo. Thaizing le samting te ka chim lai. Interest thaizing rak ra hrimhrim piat hna. Kan pa le hna nih khan zultu ah kan ser lo, zeidah kan ser? Lai phung Khrihfa phung ah kan ṭhial. Lai phung in Khrihfa phung in ṭhial khawh si. Buli phung in Khrihfa phung in ṭhial khawh si. Asinain mah nih kan kan pe lo. Cucaah cun zei a si ti si ahcun a nunnak ah Jesuh Khrih zultu hna nih cun nawl a pek dih hnu hna ah zultu hna nih Jesuh sinah timi cu Bawipa, atu i na kan cawnpiakmi le na kan chimhmi hi kan lung a piang kho lo an ti. Lung piang kho lo. Nangmah le keimah bantuk in bia kan i ruah ko nain, an i ruah ko nain, an lung piang lo. Cucaah Jesuh Khrih nih lehmi hna cu atu i kaan chimhmi hna le kaan cawnpiakmi hna hi nan lung a piang kho lai lo. Cucaah cun van ah ka va kai lai i van ah ka va kai lai ti. Pa chan, Fapa chan. Van ah ka va kai lai i nanmah bawmtu dingah zei a si? Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu ruang Johan nih tunai Matthai pathum kan relmi kha kei nih cun nan sual i ngaichih timi hmelchunhnak ca ti tipilnak kan pek hna. Asinatein ka hnu a rami Jesuh nih cun ti in si ti lo Thlarau le mei tipilnak pek hna lai. Cucaah Jesuh Khrih nih zei a ti? Van ah ka va kai lai i nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai. Jerusalem kha chuahtak hlah u. Lamkaltu ngan pahnih chungah phe panga paruk pasarih pariat ah rel u law. Zeitin Jerusalem chuahtak hlah u. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Johan a ngan 16 a hme pariat. Johan a ngan 16 a hme pariat. Cu Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah te amah nih pakhat nak ah nan sualnak kha an fianter hna lai ti. Hallelujah. Zeiruang dah Thiang Thlarau cu kan herh? Bawipa lawmhternak ding caah. Bawipa lawmhternak ding caah zeidah kan herh? Pakhat nak ah Thiang Thlarau kan co a hau. Thiang Thlarau co lo in Bawipa lungthin thar khawh si lo. Cu Thiang Thlarau kan co tikah zeidah kan ngah? Kan nunnak ah pakhat ah Thiang Thlarau kan cung a tlun tikah mi sual palnak kha hmuh si lo in mah sual in si. Tuzan chan ah nangmah palnak, nangmah sualnak i hmuh loin mi nun na hmuh tuk ahcun Thiang Thlarau na co rih lo timi si ko seh. Amah Thiang Thlarau a ngei lomi cu Rom a ngan pariat a hme pakua ah Rom a ngan pariat a hme pakua Pathian Thlarau a ngei lomi cu Pathian ta an si lo a ti. Cucaah Khrihfa si ruangah Bawipa kan lawmhter khawh a si lo. Khrih Thlarau kan nei lawnglawng ah Jesuh nung zulh khawh a si. Hallelujah. Cucaah Efesa chung khan ti Bawipa lawmhter mi thil pawl i zuam u. Bawipa kan cung ai lawmhnak ding caah amah Thlarau kan nei hau. Amah Thlarau kan neih lawnglawng ah Pathian fate kawh kan si. Cu Thiang Thlarau thawng cun kan taksa sinak in kan hngalh khawh lomi, kan ruah khawh lomi le Bawipa nih zeidah a ka duhpiak tiah kan tuah khawh lomi kha amah Thiang Thlarau nih cu a kan cawnpiak. Cucaah Thiang Thlarau cu Johan a ngan 16 a pariat nan cung a tlun tikah mah ka Baibal ca kha Thiang Thlarau rianṭuannak ah the main reason the main base Pakhatnak ah zeiti hleiruk hleiruk Johan hleiruk pariat. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah ti pakhatnak ah zeidah tuah lai ti Thiang Thlarau nih cun nan sualnak kha an fianter hna lai ti. Hallelujah. Mi cheukhat cu Thiang Thlarau a co ti tu in mi sual mi kan tam tuk. Mi sual palnak hmuhnak ah Bawipa kan cungah ai lawm lo. Kei cu misual mipal ka si tiah zaza nun kan i hmuhnak ah Bawipa ai lawm zungzal. Hallelujah. Ni caan ah ka ṭha tiah nai hmu ko a si si ahcun Bawipa na cungah lawm kho lai lo. Ka thangṭhatnak zong a za rih lo, ka biaknak zong a za rih lo, ka pa na hmai ka ah tam ka tling lo e timi nai hmuh chung paohpaoh ah kan Bawipa ai lawm kha. Cu si loin hla sak zong a sau tuk eh, cucu tuah zong a sau tuk eh, kei cu ka ṭha pah ko eh, anih nak cun ka tetta deuh ko eh, na ti chung paohpaoh kha Thiang Thlarau na cungah ai lawm lo ti kha na hngalh peng hau. Cucaah Thiang Thlarau ai lawmtermi cu mi sual hmuh si lo, mi cheukhat cu mi sual kan hmuh tuk. Mi sual nih khan mi nun nih a kan tah tuk. Mi cheukhat cu an ti cu kan bu ahcun kan kut bak kan her kho lo an ti cu. Mi bu ahcun kan her kho ko an ti. Zeiruang ah nan bu ahcun kan her nan her kho lo ti. Amah pa khi a mi zong hrimhrim khi ṭihnung tuk si an ti cu. MCC hna nan si kho men. Le MCC cu kan zumh ko na kut hleng hna domi cu nan um lai te ka zum lo. Laimi tampi hna nih zoh kut hleng hna hi Baibal um lo ti ma ruah lai ci. Timote kuat khatnak a ngan pahnih a me pariat ah a lei cem pa pawl nan tuah kan pa le pawl tu zah chung nan tuah lengmang lo ahcun tinak kha a tling dih lo timi sullam a si. Bawipa nih tuzan cu Thiang Thlarau cu co hna seh ti kan duh. Cu Thiang Thlarau kan cung um tikah hodah ai lawm? Bawipa a lawmhtermi thil kha kawl zia kan thiam cang. Ka biachim ah Bawipa ai lawm lai maw timi ruahnak kan pek cang. Ka thangṭhat ning ah Bawipa ai lawm lai maw? Ka tuahser ning ah Bawipa ai lawm lai maw timi kan nunak cheknak kha Bawipa Thlarau nih kan pek i cu Thiang Thlarau thawng cu kan nih cu kan luat. Cu Thiang Thlarau thawng cu kan dam i cu Thiang Thlarau thawng cu teinak kan hmuhmi si Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan CMCCP nih MCCP nih thluachuah ram chung kan duh i Bawipa kan cung aa lawmh khawhnak Thiang Thlarau kan co dih hna hau i cu Thiang Thlarau a lawmhtermi cu kan thangṭhatnak ah siseh, kan biaknak ah siseh, tuzan chan ah kan co hna hau. Cu Thiang Thlarau kan co tikah kan pum cu Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme hleiruknak ah Pathian biakinn thiang nan si kha nan hngal lo maw? Cu Thiang Thlarau biakinn a hrawhtu cu hrawh an si ve lai ti. Tuzan caan ah na pum kha Bawipa biakinn thiang caan nihin caan ah nawn thianhlimnak kan chimmi zong hi Bawipa lawmhtertu thil pakhat si ti kha philh hna hlah usih. Hebrew 12 14 Hebrew 12 14 nun thianhlimnak tel loin hohmanh nih Bawipa hmuh khawh si lo te. Bawipa ka hmuh ko timi kha kan i hrokhrawl si. Khuachia dah na hmuh lo ah? Naite ah VCBC nih camping an tuah khuachia na rak nih kha cu ka zak fak tuk. Camping to cu khuachia ṭhawl lai na ra ti na lang khuachia he na rak ṭun tuk. Pastor te tla nan campiak hna lo ma te a kan campiak ko nain khuachia nih ni sawh tuk hna ti ka lungfah tuk. Zeiruang ah Pathian rian na ṭuan ti khuachia nih ni sawh i ne sawh tuk. Anmah bu ah kum kan tuah tikah an ra hna i aw tu khua ka tuah i hika zawn thiang thlarau na ngeih lo ahcun khuachia tuah le tuah lo na thei ko lai lo cu kuak zun na kai nih maw tuah khuachia le tuan ah kan dih den nong te pakua kan dih ko lai zaangfah te atu zan cu ka ngai chim ko le zei a si ti si ahcun thla ka cam piak hna aw tu khua mai an rat tikah ka zoh hna tikah zei Khuachia tuah nan tam tuk. Zeiruang ah mah ka khuachia tuah nan tam CEC pawl hi ka ti. Ka von hal hna te CEC na VC BC lei khan tam deuh. Kan nau nu cheukhat hna thla ka cam hna phung an tlu an tluk tikah an khuachia an zuan tak Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa rianṭuannak zeiruang Baibal chung zongah Jesuh min kha an theih tikah ti Jesuh aw kha an theih tikah khuachia tuah an tluk tak a chuak tak lengmang hna ti. Thla kan cam i an tung khuaruahhar in lo an chung ummi thil ṭhalo kha Bawipa nih a kalter i amah sunparnak kha a tanter cang si ko. Cu caan in caan ah kan nunnak ah Thiang Thlarau nih a kan pekmi kan chung um cang caah cu Bawipa Thlarau aa lawm fai tinte kannih cu sungtu sual teitu kan si. Kanmah ah si kan chung ummi Thiang Thlarau thawng in teitu kan si. Kan i dawhnak cu kanmah ah si lo, kan ṭhawnnak cu kanmah ah si lo, kan rumnak cu kanmah ah si lo i zeizong vialte ser in cu min nawl a ngeitu Thiang Thlarau thawng lawnglawng an si. Cu Thiang Thlarau kan co tikah Bawipa lung kan tong i Bawipa kan cung aa lawmh caah thluachuahnak ram chung kan tlun ko hna lai. Tuzan caan ah hika ram i ka nau vialte hna Bawipa na cungah lawm maw? Thaizing kim tu kan pek tuahmah hna lai rak ra rih, rak ra rih law Khrihfa sinak le Khrih zultu si zeitin ai dan tim lo kan chim hna lai. Bawipa nih nihin ca kan duh piakmi cu Khrihfa si si lo Khrih zultu si si. Baibal chungah zeitik hmanh Khrihfa si ti bal lo. Follower of Jesus, believer of Jesus. Jesuh a zumtu, a zultu si ding a Bawipa kan duh piak. Cucu kan si khawh na kan bawmh Thiang Thlarau thawng lawng a si. Cucaah Efesa ngan panga a me pahra Bawipa a lawmhtermi thil kha kawl zong hna usih ti. Cu Bawipa a lawmhtermi thil cu kan thangṭhatnak kawl tuah hna usih. Kan thlacamnak zong in kawl tuah hna usih. Kan pekchanhnak zong kawl tuah hna usih. Kan i dawtnak zong i kawl tuah hna usih. Kanmah kanmah sual hmuhnak ah khan ṭang ti hna hlah usih. Mi pakhat a sual, pastor sual, Khrihfa upa sual, member sual, mah le mah pakhat le pakhat nupi sual, va sual i hmuhnak ah Bawipa ai lawm bal lo. Bawipa cu kanmah mi i hmuhnak ai lawm i si. Ka sual ka pa, keimah ka sambau, keimah ruang ka Khrihfabu buai, keimah ruang ka chungkhar buai, keimah ruangah ka chuak ka hmu lo, mi dang ruangah si lo ka pa, ka pat ka ngaithiam timi nun kan i hmuh tikah Bawipa kan cung ai lawm. Cu nun cu ho nih a kan hmuh te Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau cu kan caah ai awktu si, nawlpiaktu si, chimpiaktu a si. Cu ruangah Jesuh nih Johan nih tin cu kei nih cun nan sual ngaihchihnak ti in tipil na kan pek hna. Sihmanhsehlaw kan hnu a rami Jesuh Khrih nih cun di sawhsawh in si ti lai lo ti Thlarau le mei in an pek hna lai ti. Hallelujah. Bawipa Thlarau tu zan san a kan duhnak tong hram seh. seh law kan zawt a kan damter ko seh. Amah duhmi thil kan tuahter hnga Bawipa nih kan bawm hram ko seh. Tuzan thawk in cun thaizing thaizing tiktu zongah Bawipa nih kan hruai cuahmah lai i Thaizing zan cun thlarau sunparnak mei an timi zong a kan cawk te hna. Nan thiam mah lak ah naite hrawng kan te kan leh ṭhan si. Thlarau mei ah kan cang seh ti hna. Taksa sinak thiam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah nan thiam lo ti thaizing kan cawng hna lai. Cucaah tuan te rak ṭhan cang no cia ti hau a no cia mi popo fang hram dan tat lai. Le thaizing kan cawng hna lai. Bawipa ṭha cucaah tu donghnak bia chim ka duh mi cu Bawipa a lawmhter mi thil pawl i zuam hna usih law Thiang Thlarau mi nih kan thang tuah seh. Kan zawtnak kan dam lonak vialte Bawipa lung kan ton ahcun thluachuah kan co hrimhrim lai. Thluachuah kan co ahcun kan nunnak ah Bawipa nih sunparnak hmuh lai. Hallelujah. Kan dihlak kan dir hna lai.